Du büst noch op de Söök na en Wiehnachtsslickeree to'n Verschenken? Denn hebb ik hier wat för di, dat in blots 5 Minüten kloor is. Du bruukst insgesamt dree lüttje Tassen Cornflakes of Cereals, all wat du noch so dor hest, twee Tassen Soltbrezels, 200 Gramm witt Schokolaad, en halven Tass Nöten, ik hebb hier Cashewkerne nahmen, un een Tass bunte Smarties un Streusels. All Todaten, sünner de Smarties un de Streusels, in en Kumm doon un mitnanner vermengen. Nu de Schokolaad smelten. De smulten Schokolaad över de Masse in de Kumm geten, goot verröhren un op en Backblech verdelen. Nu noch Smarties un Streusels rövergeven un dat Ganze för en poor Stünnen koolt worrn laten. Wenn de Masse uthärtet is, dat Ganze in lüttje Stücken breken, in en Püüt packen, en Sleifer drup un verschenken.